singe est tombé de l'arbre. C'est censé être une blague. Non, attends, elle est impayable. Tu sais pourquoi le singe est tombé de l'arbre? L'autre jour, je me suis fait crever les pneus par une espèce de petit con. Ramenez les gars ici. Il s'est fait tirer dessus. Le trafic de contrebande de Pops Holland, je veux tout savoir. La livraison arrive à la marina. Un enfoiré plutôt en rogne du nom de Butterbean gère les affaires du coin. À partir de maintenant, ton équipe est la mienne.
te voir. Recharge. Foutez le camp! C'était forcé que ça. Maintenant, on va crever de chaud. Formidable. La fin. Mon Dieu, ça remonte à quand la dernière fois que t'as dormi? 3 jours. Je suis à 2 doigts de m'évanouir. Personne t'a jamais interdit de t'enfiler une pute à l'occasion. Et prendre le risque de me faire choper par les fédéraux? Que dalle, je tomberai pas pour une paire de nids. Hein?
effrayant, hein. Ouais. Et alors? Bah alors tu pourrais peut-être pas fumer à côté. Fais pas ta fiotte. Ça, c'est du bon acier américain. Bah, où vous voulez chercher? Je pense que... Il a encore tué quelqu'un. J'ai juste besoin d'un petit coup de gueule. Où vous voulez chercher? Non. Il fait un carnage. Rien pour attendre. Putain, dégénéré. Tu crois que je vais être facile à abattre? Essaie un peu. Bordel de Dieu, ce mec est mort. Vous voulez chercher? Il y a un mort par ici. Quoi? Ça aurait pu être n'importe lequel d'entre nous. Chercher. C'est quoi? Laisse tomber. L'un de nous s'est fait avoir. Et par contre, chope-le par l'autre côté. Allez, merde. Comme un homme. Là-bas. Tirez-lui dessus, putain de merde. Connard, alors froid. Tu crèves. J'ai cramé son cul. Sarge, couvre-moi. Je vais l'arroser de ce côté-ci. J'en fais mon affaire. Il a encore tué quelqu'un. Je me fous à couvert. Ça a chauffé un peu. Encore tuer quelqu'un. Seigneur, je t'en prie. Pas comme... Dans le mille. Mon heure est venue, je t'emporterai avec moi. Je t'ai rien que pour moi. Je vais t'avoir, enfoiré. Regardez qui va là.
qu'une cargaison ne partira pour Cuba pour le compte d'Hollande. Bien, je sais pas comment tu t'es démerdé, mais t'as énervé les cocos et la mafia. Grâce à toi, Pop Soland est sacrément dans la merde. Le meilleur coup fourré à faire, ce serait de taper dans son argent. Ouais. Il paraît que Frank Pagani a dit à Pops de radiner son cul à la gare de marchandises. Pops n'aura de repos que quand t'auras disparu. C'est un putain de dur à cuire. Un survivant. Merci pour l'avertissement, Pablo. Mais j'ai eu affaire à pire que Pops. Va me chercher ce suceur de coco d'Hollande. À ton avis, je devrais inviter Alice du bureau à sortir. Alice Holland ? Tu te rappelles que son père est ton putain. Hein ? Vito m'a dit que vous pourriez m'aider à mettre mon pognon en chaussure. Mais bien sûr, mon beau. Les amis de Vito sont mes amis. J'arrive le temps d'y rouler. Je vais te faire sortir.
foiré. Trouvez. J'espère que c'est pas trop déplacé, Pop, mais on devrait pas bosser avec ces connards de Coco. Leur pognon a la même couleur que celui de n'importe qui d'autre. Ça change rien au fait que Cuba ait été sur le point de nous atomiser le trou de balle. Écoute-moi bien, je peux pas plaire ces fils de pute, moi non plus. Mais si je devais bosser qu'avec des types que j'apprécie, je vivrais dans le caniveau. Occupe-toi de ce putain de nègre. Moi, je me... Je dis Cubain. Laisser à ton boulot, à condition que tu le fasses pour moi. Ok, c'est bon. Je vais bosser pour toi. Je suis ravi de l'apprendre, Pops. Si tu veux qu'on garde la main à Tic Four Bord, je vais avoir besoin d'homme à toi. Ça me va. T'as fait le bon choix. Aucun doute là-dessus. Salut, Lincoln. Je te préviens. Le prochain qui me sort, le pire, c'est pas la chaleur, c'est l'humidité. Il va bouffer avec une paille jusqu'à l'année prochaine. Bande de...
J'ai reçu un signal du mouchard que t'as posé sur la bagnole de Frank Pagani. Ce qui veut dire qu'il est de retour en ville. Je parie qu'il demande qu'à faire ta connaissance. J'en doute pas. Le signal est net. Tu peux te servir du traceur que je t'ai donné pour remonter jusqu'à la source. On se voit plus tard. Rouler pour Marcano, c'était pour la vie. Mon père, mes oncles. Bien sûr, ils ont dû cartonner des fois. Mais ils en sont toujours sortis. C'est ici, je crois bien. T'as vu Franck quand il s'est pointé? On dirait qu'il s'est pris 20 ans dans les dents. Entre Castro, le négro et les 50 plaques de faux billets, je comprends pourquoi. On prend du retard, allez! Sortez les doigts! On a un planning à respecter! Il en a qui viennent. Maintenant, tire-toi d'ici. Je suis sûr que Tricia vous a mitonné un ragoût d'écrevisse. Bien sûr. C'est bon, j'ai Davis et son vieil automatique. Tout ira bien. C'est pas Franck. Putain, il est là. Il est là. Attends, Franck. Personne pourra te rattraper dans... On va voir si tu sais encore y faire, Franck. Enfoiré de salle. C'est de sa faute à lui, il s'est fourré la tête dans le cul. Monsieur Pagani, vous devriez pas parler de Monsieur Marcano comme ça. Fiston, mon père a braqué des banques. 20 ans, il m'a appris deux trucs. Jamais tu balances et tu restes loyal. Mais c'est la loyauté qui va avoir notre peau au final. La faute à ce type-là juste derrière nous. Ce que vous dites, c'est que je devrais pas vous être loyal, hein? Bien sûr que tu me restes loyal, c'est pas moi le problème. Là, je vois pas trop comment on va s'en sortir. T'occupes.
je sais quoi faire. Toi, descends, fils de pute. Sammy aurait honte de toi! Merde, plus de balles. Bon, d'accord, il y a un autre moyen de le ralentir. Comment? Amène-toi, enculé! Hey, salut. Comment ça va? J'en ai fini avec Frank Pagani. C'est pas demain la veille qu'il fera repasser son matos particulier à bord. Maintenant, c'est notre territoire. Continue comme ça. Depuis que tu m'as confié le dernier bout de la ville, tout roule exactement comme prévu. Fais-toi confiance un peu. Ce qu'elle était, toi, vous pourriez jouer à touche-pipi, j'en aurais rien à péter. Mais pour beaucoup de monde dans cette ville, c'est qu'un tocard. Et lui confier un quartier comme la dernière fois, ça fait jaser. Désolé, Vito, mais c'est vrai. Tu sais, Scaletta vaut pas mieux que Marcano. Et lui attribuer un quartier, ça ne ferait que le convaincre de continuer dans cette voie. Tu veux faire passer le bon message à cette ville? Alors donne-moi ce quartier. Confie-moi les clés du royaume, partenaire. J'ai fait ce que j'ai pu pour honorer Perla. T'as une dette envers moi. C'est en prenant des décisions difficiles qu'on se fait respecter. Eh, hey, dès que tu voudras te lancer, je serai partant. J'ai besoin de Vito pour gérer ce territoire. Là, j'en ai vraiment plein le cul, Lincoln. J'en peux plus de toi et de toute cette opération à la con. Soit tu me laisses jouer un rôle là-dedans, soit tu me laisses reprendre ma vie de mon côté. Tu t'es jamais dit que c'est à cause de toutes tes jérémiades que t'as pas eu ta part du gâteau, putain. Ok, on a fini. On s'arrache.
Attends, c'est la pédale de droite, connard. Vous m'envoyez une nouvelle caisse à des raies. Je suis dessus, mec. Je vais chauffer le moteur. Voilà votre voiture, patron. Merci. Thank you.
Merde alors. Tu lui as bien pourri son business à Santini. Putain. T'as fait forte impression, mon gars. Enfin, sans vouloir t'offenser. Écoute, Santini n'apprécie pas du tout que les gens puissent penser qu'ils n'ont pas besoin de payer pour être protégés. Et apparemment, personne n'a plus confiance en lui pour assurer les deals d'armes habituels. J'imagine que ça doit bien le foutre en rogne. Enzo, Marcano et lui sont affaiblis. Va au dépôt ferroviaire. Santini s'y trouve. Il essaie de réfléchir à ce qu'il va pouvoir faire. C'était sympa. Tu peux continuer comme ça. Tu vaux mieux. Va voir Santini, sinon ce sera Marcano. T'entends ? Tu lui collerais une balle dans la tête, ce serait pareil. Le con est à moi! Te voilà. Arrosez l'eau depuis l'autre côté.
Lève-la! Enculé, essaie de me descendre! C'est pas possible. C'est pas juste. Il y a un Franco qui adore les noirs. C'est le mieux. De la place pour toi et tes cargaisons d'armes. Qu'est-ce que t'en dis? Putain, je pensais pas qu'on en arriverait là. Bienvenue à bord. On voit quelqu'un à Barclay Mills. Pas moyen que ce quartier nous échappe. Bien sûr, Lincoln. Mes hommes sont en chemin. Ils te laisseront pas tomber. Oh!